Una habitante del barrio Quintanares, Nuevo Colón en Soacha, hizo pública a través de redes sociales esta denuncia de una familia que abandonó a un perro en un parque de la zona. La mujer dice en el video que el carro de placas PEY 534 dejó al canino en un parque cerca al centro comercial Ventura Terreros y luego se fue del lugar. Sin embargo, como el animal seguía el vehículo, fue evidente para la denunciante la intención de abandono. A pesar de las confrontaciones de la mujer y de otros vecinos del sector, estas personas no reconocieron los hechos.